Hirotaharito. Of Asgard. I shall remove you from that throne, villain. Hey, dude! What's going on here? This is my food. Red ice cream. This is my food. Red apple. Oh my god! Superman zombie!